Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumih. Halaman 181 pasal kelima. 181 pasal yang kelima. Pasal kelima, adab-adab dengan seluruh manusia. Kita sudah belajar adab dengan Allah, dengan Rasulullah, dengan guru, dengan ibu bapa. Al-adab fauqal ilmi, adab itu di atas ilmu. Setiap orang beradab pasti berilmu, dan orang yang berilmu belum tentu bisa mengamalkan adab. Kayak kita nih sudah belajar adab-adab, tinggal kawakah menggawi kadakah. Mudahan Allah beri taufik hidayah lawan kita kau mengamalkan apa yang telah kita pelajari. Amin ya rabbal alamin. Sekarang kita masuk kepada adab dengan seluruh manusia. Dan ketahuilah olehmu bahwasanya seluruh manusia selain daripada guru, murid, dan ibu bapa adalah terbagi kepada 3 kelompok. Kelompok pertama, orang yang tidak kita kenali. Yang pembanyaknya ini. Kelompok kedua, sahabat qarib. Kelompok ketiga, orang yang kita kenali, artinya kenal saja, tapi bukan sahabat qarib, artinya sahabat dekat. Kelompok pertama, adab-adab dengan orang yang tidak kita kenali. Ada 5 adab di sini. Lawan kebanyakan orang nang kita kada patuh. Yang pertama, jangan engkau menyertai mereka di dalam percakapan yang kosong. Arti yang kosong tuh nang kada gunanya, kada ada manfaatnya, kada ada faedahnya. Masalah politik kita, masalah ekonomi, orang aja mau urus kita. Ada ditunjuk orang menteri juga kita nih. Masalah apa? Pemerintahan sudah ada aja. Kita nang penting kita urus diri kita nih nah ujar Nabi juga, alaika bi khassati nafsik. Di akhir zaman ini lazimi dengan mengurus diri engkau aja. Di zaman ini napa nang paling kita utamakan, saya kira kita selamat dunia akhirat. Napa? Luzumul buyut, malazimi di rumah aja. Luzumul buyut wasukut, lazimi di rumah aja dan banyak berdiam aja. Ada seumpat nang pandir sana sini. Kenapa gunanya kita pandir masalah politik, masalah ekonomi? Ada gunanya. Cakap kita berzikir, bertasbih, bersalawat, nyata ada guna. Yang kedua, jangan engkau mendengar perkataan mereka yang jahat-jahat. Perkataan nang kada baik, nang kosong aja kita jangan umpatan. Apalagi nang jahat, memandir jangan, mendangari jangan. Karena ujar Nabi al-mustami syarikul qail. Orang yang menyimak itu
berserikat dengan orang yang berkata-kata. Misalnya kita mendengari orang mengkritik, menghina pemerintahan misalnya contohnya, kalau kita umpatan juga menghina pemerintahan, menghina presiden, menghina menteri, apa gunanya itu? Ya kita berdoa aja. Kenapa nih pina kacau balau negara ini, umpat juga bepandir. Aku di TV melihat tadi orang bepandir gara-gara ini, umpat juga memandir. Bepahalalan itu. Umpat juga mahina. Bepahalalan itu. Hanya bepahala Pak. Kita kada kenal dengan siapa Imaduddin. Lalu Imaduddin mahina-hina para habaib. Umpat juga memandir. Umpat juga menyebarakan. Bepahala lah. Betah bepahala. Malahan berdosa. Jadi kita banyak salawat. Nyata bepahala. Banyak zikir, banyak tasbih. Akhir zaman itu aja sudah. Luzumul buyut wasukut. Melazimi rumah dan melazimi diam. Jangan engkau mendengar perkataan mereka yang jahat-jahat. Yang ketiga, jangan engkau menghiraukan perkataan mereka pada menjahatkanmu. Ibaratnya itulah kita nih dikenal orang, tapi kita kada kenal lawan orang-orang itu, tapi orang tahu lawan kita. Lalu orang tuh menyambeti kita, mahina kita, jangan dihiraukan. Setiap kebaikan itu pasti ada musuh, pasti ada nang kada katuju. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin. Seperti itulah kami jadikan bagi setiap nabi musuh dari orang-orang fasik. Dari orang-orang fasik. Nah, tafsirnya selain nabi apa? Orang-orang yang berjalan di jalan para nabi. Orang-orang yang berjalan di jalannya para nabi. Bila kita berjalan di jalannya para nabi, maka kita pasti ada nang memusuhi kita, pasti ada nang kada katuju lawan kita. Nang menyambati kita tuh kebanyakannya orang nang kada tahu lawan kita, cuma mendengar dari orang. Umpat jua mahina, umpat jua memusuhi, umpat jua menyambati. Jangan dihiraukan itu. Annas a'da'u ma jahilu. Manusia itu musuh sesuatu nang inya jahil. Apalagi ujar Sayyidi Al-Imam Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili, seseorang kada akan sempurna pada makam ilmunya sehingga dia diuji dengan 4 perkara. Jadi kalau kita menuntut ilmu, mengajarkan ilmu, bila sampai itu ujiannya, Allah hendak menyempurnakan ilmu kita itu, diuji dengan 4 perkara. Yang pertama, fa'nul juhal, cacian daripada orang-orang bodoh, orang-orang jahil, nang kada tahu lawan kita. Dan kita pun kada kenal kebanyakannya dengan mereka. Mereka tahu mencaci kita, menghina kita, menyambati kita. Misalnya, napa dibungin situ, ujar-ujar. Seorang ada suhadir, kami aja sebungin ada suhadir. Tapi ujar-ujar aja bila berzikir, bapajah lampu aja.
Apa aja timbul nang beragapannya lagi jahan ya bisa menambahin itu, menambahi bisa benar juga. Padahal orang aliran zauk lah kita nih, aliran nang apalahnya ada suah hadir bang, lalu ayo dasar kayak itu. Orang-orang bodoh itu akan menyambati, mencaci maki, memusuhi, nya juhal, nya ada tahu. Kita tanggapin itulah, berarti ilmu kita kada cegaran sempurna nita. Kemudian lagi seseorang tuh kada akan sempurna pada makam ilmunya bila kita nih menuntut ilmu lah. Menuntut ilmu tuh ma'ajar, menuntut ilmu juga ngarannya belajar, menuntut ilmu juga badadangar ya menuntut ilmu juga. Napa fa'nul juhal itu yang pertama, celaan daripada orang-orang bodoh. Yang kedua malamatul asdiqa. Nah ini berat lagi nih. Artinya napa? Kalau ta'nu itu cercaan, kalau ta'nul juhal itu napa? Ta'nu itu cercaan, caci maki daripada orang-orang juhal. Marganya kada tahu loh mencaci maki. Marga kada tahu. Ada nang kedua ini berat lagi nih, malamatul asdiqa, celaan daripada teman dekat. Asdiqa itu jama daripada sadiq. Sadiq itu asal arti yang membenarkan. Seseorang yang dulunya membenarkan kita, seseorang yang dulunya mendukung kita, seseorang yang dulunya membela kita. Ketika kita sampai di titik tertentu, Allah hendak menyempurnakan ilmu kita. Allah jadikan orang-orang tersebut malamah, mencela, menyalahkan lawan kita. Akhirnya terjadilah firak, terjadilah perpisahan. Ini memang sudah pelajaran dari Allah bahwa agar kita dalam jalan kebaikan itu jangan beingkut lawan siapapun. Jangan beingkut lawan siapapun. Beingkut hanya kepada Allah. Selama nang kita gawi itu benar pada pandangan Allah, siapapun jangan membuat kita terhenti dari berjalan menuju Allah. Sebagaimana Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Sidin melakukan Mi'raj, naik ke langit hendak berdapat Allah, Jibril nang mulai bumi sampai naik ke langit mengawani tarus nih, mengawani tarus lawan Nabi Jibril tuh sampai di langit ketujuh. Ujar Jibril, wahai Muhammad, aku di sini aja, aku ada kau naik lagi. Karena inilah tempatku. Kalau aku naik selangkah aja aku terbakar. Akhirnya Nabi naik, walaupun Jibril tak pisah, lawan Jibril. Amun Nabi itu tak ikat lawan Jibril. Jadi Nabi mun itu ngalih, aku na sorangan ngalih, aku na kada nyaman, aku na ikam bertinggal. Mun itu aku di sini aja gen cukup, sudah tinggi, sudah di atas langit ketujuh sudah. Padahal belum sampai lagi karena ada Sidratil Muntaha, ada Arash, ada Mustawa. Nah di situ hanya Nabi mendapat Allah Taala. Jibril di bawah jauh. Masanya ada karena kekawanan yang mencela, menyalahkan, kada mendukung. Bila nang kita gawi ini bujur saja, jangan dihirani, jangan ditanggapi. Jangan ditanggapi. Ya kada.
Nah, yang ketiga syamatatul a'da, kegembiraan musuh. Kenapa? Karena kita dapat ujian dari Allah. Pasti ada diuji Allah Ta'ala, nama Allah, musuh kita gembira dahulu, sabar aja kita. Misalnya kita misalnya melakukan kebaikan ini, ada ujian Tuhan, nama Allah, orang-orang yang benci lawan kita, orang yang memusuhi kita tuh gembira dahulu, awal-awalnya biarkan aja nih tuh. Biarkan aja. Misalnya kita nih ke pengajian tulak disambati orang ini, lalu terkena ujian misalnya rabahkah, bahasa beda motor, dihapusakan lu orang yang ada tujuan itu. Hapus dia, rupa iyanya, pak alimnya, merasa pembaiknya, ujar. Hadangi imbah musibah itu tuh ada nikmat na akan datang na Allah beri kepada kita. Sabida muturkah bepuga, iyalah. Waktu raba itu sabida buruk aja. Nah, asar raba itu sabida mutur buruk aja. Raba tuh teranja rak begana misalnya. Tawaan nang ada katujuh, tawaan sekalinya nukar inmak nang hanyar orang. Ujian itu. Akhirnya orang nang hiri dengki nang ada katujuh apa kalah lagi. Jangan dihirani gitu. Syamatatul a'da ngarannya. Nang keempat, hasadul ulama. Iri dengki ulama. Iri dengki orang alim. Kalau kita di makam ilmu hendak disempurnakan Tuhan ilmu kita, kedudukan kita nih di makam ilmu hendak disempurnakan Tuhan, sehingga kita bisa jadi panutan, mesti taliwati na empat nih. Nangka empat itu apa? Hasadul ulama. Ada aja orang yang dianggap berilmu tuh nang kada katuju lawan kita, padahal dianggap orang berilmu sih dinda. Ada senang lawan kita, menyambati kita, mahina kita, madeh kita macam-macam. Kayak guru sekumpul tuh sidin, taliwati na empat tuh sidin. Buan ulama-ulama mahina sidin, mamadai sidin sasat lagi. Guru sekumpul tuh daripada orang sasat, sampai-sampai disambati orang guru tuh apa artinya mengajarkan ajaran yang menyimpang. Lalu guru itu difitnah sehingga sidin diberhentikan dari mengajar di Darussalam. Padahal yang meminta sidin mengajar tuh perguruan sidin Syekh Anang Sya'rani. Tapi karena sesuatu hal sidin difitnah, akhirnya guru diberhentikan. Akhirnya apa? Guru dalam beberapa waktu sidin kada boleh ke rumah sidin. Bagana di langgar Darul Aman aja sidin. Sekira kawitan jangan sadih. Mun mendengar kawitan artinya sidin diampihi mengajar Darussalam. Apa? Sidin baik bagana di langgar aja sidin. Mendalami ilmu sidin, bahkan sidin menghafal Al-Quranul Karim. Alhamdulillah selama sidin nang bagana di langgar itu nah, alhamdulillah apa jar? 6 bulan aja sidin dilanggar tuh hafal Quran 30 juz. Hafal Quran 30 juz dan tafsirnya tafsir Jalalain. Hikmahnya. Tafsir Jalalain hafal. Kita membacanya lapah. Mengajarkannya lapah juga. Ada sintamatan mulai tahun berapa sudah? Mulai kelas berapa? Kelas 3, 4, 5, 6 ya lah. Anyar tamat. Guru hafal nih tuh. Jalalain tuh hafal sih. Jadi jangan dihiraukan, Jangan engkau menghiraukan perkataan mereka yang menjahatkanmu.
Yang keempat, hendaklah engkau menghindarkan diri daripada banyak berjumpa dengan mereka atau banyak berhajat kepada mereka. Maulah kita musia-musia kita hendak kanal tuh kena orang berduit. Padahal jangan di sini ada patung kita. Kalau kita hendak berpatuh-patuh, dikhawatirkan kita ini akan membuka pintu kefakiran. Man fataha babal mas'alah fatahallahu alaih babal faqri. Siapa mulai membuka pintu bai inta, Allah akan membukakan atasnya pintu kefakiran. Oh, ini nang anu benar nih. Jangan dimulai bai inta. Jangan dimulai mengemis. Allah kaina akan bukakan pintu fakir lawan kita, pintu kemiskinan lawan kita. Ini guru sekumpul sidin bepasan lawan murid-murid sidin waktu pengajian itu bekisah aja Pak sidin. Guru Husin Kadri sidin bawa saya aku jangan dihauli. Kenapa? Karena khawatir kalau alasan mahauli sidin lalu bai inta. Alasan mahauli sidin datang ini minta bantuan ini ujung-ujungnya apa? Behujung panitia. Behujung panitia. Maatasnamakan paguruan kadarida sidin. Kadarida. Jadi jangan hendak bai inta lah, jangan hendak bai inta. Kita nih nah cagaran bahulan guru nah. Kamis dudi, ini Kamis dihadap, Kamis dudinya. Ya Allah setengah bulan lagi nah. Kita ada anak bai inta. Tapi bila orang memberi kita terima, tapi bila bai inta kada. Bai inta kita kada. Kita siapa aja kita sudah menyuruh kakawanan cari sapi, kita sudah menyuruh kakawanan cari napa nang diperluakan, nukar banyu napa, kita jangan mengharap orang memberi. Kalau kita memang cinta lawan guru kita, napa nang ada. Kita ulur, kita keluarkan mun bai inta, guru nang dihauli aja kada ridha, maka nang kita harapakan ridha sidin, nang kita harapakan itu nadrah pandangan sidin, nang kita harap itu berkah sidin. Kita bai inta sidin kada ridha apa? Man fataha babal mas'alah fatahallahu alaih babal faqri. Ujar Nabi itu siapa membuka lawan dirinya pintu bai inta, Allah akan bukakan atas pintu kemiskinan, pintu kefakiran, kada akan cukup lagi hatinya tuh. Lihat ya orang tamu bai intan itu. Rokok nyata-nyata ada di kantong, sabungkusan masih rokok nah, sabungkusan nah. Melihat kawan dihiga berokok mintalun kawannya. Kawan sebilah nah. Jurang dihiga di kantong sabungkus, ulir menguyak. Ulir menguyak ya. Ya kada. Ya kada nah. Nah ahli hisab tahu tuh. Yang kelima, hendaklah engkau memberi teguran dan nasihat terhadap pekerjaan mereka yang mungkar dengan cara yang lemah lembut kalau mereka bersedia menerima perkataanmu. Ini berat ngalih nih, orang kada patuh lawan kita. Lalu kita di jalan, misalnya di jalan melihat orang baurkisan, bakarukian, bajujugitan, datang kita ampihan kada misalnya. Patuh kada orang lawan kita, pukuli orang. Amun orang menerima, amun kada menerima dengan hati nang penting dengan hati. Suara harus ada suara itu, bila ada kemungkaran tuh harus ada suara di hati. Ya Allah, ulun, ya Allah ini kemungkaran. Ya Allah, hadza munkar. Ya Allah ini kemungkaran. Wa inni lam ardhah, dan ulun kada ridha dengan kemungkaran itu.
Itulah kasih boga. Tulah ke pengantin misalnya. Di pengantin orang bejugitan. Suara di hati ya Allah ini kemungkaran ulun kadarita. Boga lagi. Kita kada patuh jua lawan tuan rumah, kita kada patuh lawan biduannya, kita kada patuh. Jangan meminta nomor WA lawan biduannya. Andang mau undang kajua. Jadi di hati bersuara ya Allah ulun, ya Allah ini kemungkaran ulun kada ridha. Keluar pada pengantinan itu. Jangan umpat duduk jo umpat duduk jo menikmati, menyawir pulang. Nah itu adab dengan orang yang kada kita kenal. Kelompok kedua, adab dengan sahabat atau kawan karib. Apabila engkau mau bersahabat, maka terlebih dahulu hendaklah engkau perhatikan dua tugas. Tugas pertama, cara memilih sahabat. Tugas kedua, cara menunaikan hak persahabatan. Kada gampang-gampang sahabat ini. Man sahibal akhyar sara minal akhyar walau kana minal asyrar. Siapa bakawan, bersahabat orang baik, dia akan menjadi orang baik sekalipun dulunya dia orang jahat. Wa man sahibal asyrar sara minal asyrar walau kana minal akhyar. Siapa bakawan orang jahat, dia akan jadi orang jahat sekalipun dulunya dia orang baik. Karena itu kalau kita hendak bersahabat, tugas pertama kita cara memilih sahabat. Saya kira kita jangan salah dalam bersahabat. Karena ujar Nabi, almar'u ala dini khalilih, seseorang itu atas agama sahabatnya, agama teman dekatnya. Kadada di hadis Nabi itu almar'u ala dini abi, seseorang itu atas agama abahnya, seseorang itu atas agama gurunya. Oh, bila abahnya saleh, maka anak akan jadi orang saleh. Kadada hadis itu. Oh, bila gurunya orang hebat, maka muridnya akan jadi hebat. Belum tentu itu. Bila kita baisi kawitan orang baik, kita anak belum tentu jadi orang baik. Karena Nabi kadang mengatakan almaru ala dini abi, seseorang atas agama abahnya kadang. Nabi pun kadang mengatakan almaru ala dini syaikhih, seseorang atas agama gurunya ada. Tapi Nabi mengatakan almar'u ala dini khalilih, seseorang itu atas agama khalilih, sahabat dekatnya, teman dekat. Sangat berpengaruh. Berapa banyak orang nang kuitannya orang saleh, orang ahli ibadat, tapi bisa anak nakal, bisa anak suka mabuk, besi anak maubat. Kenapa? Karena salah kawan. Nang kawan yang membawai. Gara-gara kawan ini luar biasa merusaknya lawan kita ini. Orang asal kada tahu di Bebinian timbul wah ini banyak baisi di Tanjung Seikong, Paringin Seikong. Berabai Seikong, kisah payu benar. Kenapa? Besi kawan, ada tuh kawan yang tukang irit. Tuh ada murabi mursidnya itu tuh orang. Namanya setakan inyan itu tuh. Salah kawan aja nih, salah kawan itu. Bila hendak baik, kawanin orang baik. Oh, aku hendak rajin mutalaah. Kawan rajin mutalaah. Almar'u ala dini khalilih. Hendak kawan, hendak rajin mutalaah, kawanin rajin mutalaah.
Hendak rajin belajar, kawani orang rajin belajar. Kawanin itu. Amun salah kawan, letija. Nah karena itu tugas pertama cara memilih sahabat. Nah tugas kedua cara menunaikan hak persahabatan. Nah lalu macam apa? Tugas pertama cara memilih sahabat. Nah di sini dijelaskan. Wallahu a'lam kaina biasa. Sini kena disebutkan ada beberapa orang yang patut kita sahabati. Ada beberapa orang yang disebutkan di sini yang patut kita kawani. Nah, di sini disebutkan 5 golongan manusia yang patut kita kawani, yang patut kita jadikan sahabat. Itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah sekali lagi kita beritahukan bahwa insya Allah pada malam Kamis dudinya, lain Kamis ini, Kamis dudinya, yaitu tanggal 29 ke 30 Januari di majelis kita akan mengadakan peringatan Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad SAW dan sekaligus haul Abah Guru Sekumpul yang ke-20 dan haul Abah Guru Danau yang ke-1 atau yang pertama. Jadi kita Mahadiah Sidin orang yang Masya Allah begitu mencintai umat Rasulullah. Aman-aman Sidin undangan, Sidin kada pernah maintai duit dan kada hakun diberi duit, malan Sidin banyak memberi duit ke orang. Masya Allah. Jadi dan kita sekali lagi kita kada membuka pintu bayi inta. Nah kalau kayaknya ada orang yang membagi amplop, mengatasnamakan bungin, sagan bahul guru, karena dahulu ada pernah aja laporan ke kita. Nah, artinya apa? Bayi inta bungin nih membagi amplop. Nah, bila ada itu dustaan itu mengatasnamakan kita aja, mengatasnamakan majelis, karena dari pihak majelis, dari pihak pondok pesantren ada pernah membagi-bagi amplop untuk bayi inta, baik untuk hal pembangunan maupun untuk bahaulan acara di majelis kita nang ini. Tapi kita kada menutup pintu bila ada jemaah yang hendak ini hendak itu, kita kada menutup pintu kada, tapi kita kada mainta. Lagi kita kada mainta itu kada. Kita kada meminta. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi Allahumma salli ala Muhammadin wa salli ala Muhammadin akhirin wa salli Allahumma اللهم كم محمد صلى الله عليه وسلم ربي اغفر لي وذي ربي اغفر لي وذي ربي اغفر لي وذي ربي اغفر لي وذي ما كمان صغيرة اللهم انا نسأل العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة وصلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله بالعالمين. Taqabbalallahu minkum.